Yo, alright guys, enjoy matalla nikla bharat jere bayda pa so video gattu. So inita ವಿಷಯ ದಾದ ಪಂಡ. Okay, title ತೋನ ಗೊತ್ತಿತ್ತು. So ಐದು ನನ್ನ ಚಾನೆಲ್ ಲೇರೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡ್ಲಿ ವಿಡಿಯೋ ಇಷ್ಟ ಅಂದ್ರೆ ಲೈಕ್ ಮಾಡ್ಲಿ ದಾಲ ಸಜೆಷನ್ ಇತ್ತು ಕಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ಲಿ. असली असली Okay, so inita ವಿಷಯ ದಾದ ಪಂಡ ಏಕಲು ನೆಲ್ಲಿತೀರ್ಥ ಬಂದಿತ್ತ. Can't 7 ಗಂಟೆಗೆ ಲಕ್ಕದು ಅಡೆ ಪಿದಾದ ನೆಲ್ಲಿತೀರ್ಥ ಹೋಗ್ತಿರೋ ರೂಟ್ ಏಕಲು ಇಡೆ ಸಚ್ಚರ್ಪೇಟೆಗೆ ಕಟೀಲ್ ಪೋಯ ಕಟೀಲ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಡೋರ್ ಅನ್ನತ್ತೆ ಬಸ್ ಪೇ ಹೋಗ್ತಿರೋ ರೋಡ್ ಆ ಡೋರ್ ಒಂದು ಚೂರ್ ಎದುರು ಲೆಫ್ಟ್ ಹೋಗ್ತಿರೋ ರೋಡ್ ದಿಕ್ಕು ಅಲ್ಪ ಕೋರ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. ಅಲ್ಪ ಎದುರು ಪೋನ ನೆಲ್ಲಿತೀರ್ಥ ಒಂದು ಟೆಂಪಲ್ ದಿಕ್ಕು ಅವಳು ಗುಹೆತ್ತಲು ಪಡ್ಡದೊಂದು ನೀರತ್ತು You ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not think a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore, I don't wanna hear it anymore. All these fucking thoughts, they are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds, talking out loud so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more, speak out. It's about to head south. Never gonna make it, there's no way that you make it. Yeah, maybe you can fake it, but you're never gonna make it. ಸೊ ಮೇದ್ ಬದು ಆಯ್ತು ಗೊತ್ತಲ್ಲ ಪೋಯ್ ಆಯ್ತಲ್ಲ ಇದು ವಿಡಿಯೋ ಗೆಪ್ಪರೆ ಎಲ್ಲ ವಿದ್ದಿ ಅಲ್ತೆ ಬೊಕ್ಕ ಅವಲೊಂದು ಜನ ಗೊತ್ತನ್ಲೆ ತುಂಬ ಹೋಪಿನಾರ್ನ ಅರ್ನಲ್ ಚಾನಲ್ ಉಂಗೆ ಮಾತ್ರ ಡೀಟೇಲ್ ಫುಲ್ ಡೀಟೇಲ್ ವ್ಲಾಗ್ ಬೋರ್ಡನ್ನು ಅಣ್ಣನ ವಿಡಿಯೋ ಬಿಡ್ಪೆ ಆಯ್ತಾ ಲಿಂಕ್ ನಾನು ಡಿಸ್ಕ್ರಿಪ್ಷನ್ ಪಾಡುವೆ ಆಯ್ತು ಬೊಕ್ಕ ನೆನ್ನ ಬರ್ತೀನಿ ಸೊ ಅವೇ ಅಡೆ ಪೋಯ್ ಅಲ್ತು ಬನ್ನ ಮಾತ್ರ ದೇವಸ್ಥಾನ ರೌಂಡ್ಸ್ ಹಾಕೊಂಬತ್ತ Fight back. You ain't gonna make it, you ain't never ever gonna break it. You can never beat them and they're better than you face it. Thinking that they give a damn, you're not think a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake. ಓಕೆ ಒಂದು ವಿಡಿಯೋ ಮಾಡ್ತೀನಿ ಮೇನ್ ರೀಸನ್ ಅದ ಪಂಡ ಡೂಟ್ ನೆಕ್ಸ್ಟ್ 750 ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಆಯ್ನದು ಬೇಗ ಮಲ್ಪಲಿ 750 ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ಗೆ ಯಾನೊಂಜಿ ರ್ಯಾಪಿಡ್ ಒಂದಿಲ್ಲ ಎಂಕೆನ್ನಿನ ಪಂದ್ ಅವು ಲಾಸ್ಟ್ ಟೈಮ್ ಒಂದು ಬ್ಲಾಗ್ ಬಂದಿದ್ದೆ ಎಲ್ಲ ಬಿಡ್ತೆ ಎಲ್ಲ ಬಿಡ್ತೆ ವಾಜಿ ಬಟ್ 750 ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ಗೆ ಬಿಡ್ಪೆ ಎಂಕೆನ್ನಿನ ಪಂದ್ ಸೊ ಆಯ್ನದು ಬೇಗ 750 ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಲ್ಪಿ ಏಪ 750 ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಅಪ್ಪ ನಾನು ವಿಡಿಯೋ ಬಿಡ್ಪೆ ನಾನೇ ತುಪ್ಪ 50 ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಆಯ್ತು ಆಯ್ನ ಬೇಗ ಮಲ್ಪಲಿ ದುಡ್ಡು ಸೊ ಇರುತ್ತೆ ವಿಡಿಯೋ ಹಿಡಿಯುತ್ತೆ ಎಲ್ಲ ಚಾನಲ್ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಬ್ಸ್ಕ್ರೈಬ್ ಮಾಡಲಿ ವಿಡಿಯೋ ಲೈಕ್ ಮಾಡಿದ್ರೆ ಸಜೆಷನ್ ಇರ್ತೀನಿ ಕಮೆಂಟ್ ಮಾಡ್ತೀನಿ You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it.